103. Mm-hmm. 112. Mm-hmm. 105. 106. Mm-hmm. 107. 114, 115, 15, 116, 16, 117, 119, 18, 119, 120, 121, 122, 122, 123, 124, 124, дальше, пишем, Арай, быстрее. 130. Дальше. 131. 132. 133. 134. 136, 137, 138, 139, 140. Дальше быстрее. 141. Дальше. 146, 147, 148, 149, 105.
Fifty. Неше кейін егілдім? Екі жүз үшін. Жоқ, неше кейін санадым? Екі жүз, ой. Соңғы санын қандай сан? Жүз? Елі. One hundred. Fifty. Ол неше? Ол? Жүз? One hundred fifty.